Benvindu mai iha programa Mundu ho Tetun. Ohin ami sei oferese ba ita-boot sira informasoens importantes kona-ba mundu ne'ebé akontese durante semana ne'e. Ita hahú ho primeira notísia. Ministru Negósiu Estranjeiru xinés hatete, Xina no Austrália tenke hamutuk hodi defende multilateralizmu. Ministru Negósiu Estranjeiru xinés hatete, Xina no Austrália tenke hamriik hamutuk hodi defende multilateralizmu no promove konstrusaun sistema governasaun globál ida ne'ebé justu no ekitativu. Governante hato'o lia hirak ne'e bainhira hala'o diálogu diplomátiku no estratéjiku Xina-Austrália ba dala ualu ho Ministru Negósiu Estranjeiru Austrália, Penny Wong, iha Beijing. Durante enkontru, Ministru Negósiu Estranjeiru xinés hanesan mós membru gabinete polítiku Komité Sentrál Partidu Komunista Xina hatete katak Xina iha vontade atu servisu hamutuk ho Austrália hodi implementa konsensu komún importante ne'ebé hetan ona entre líder sira husi nasaun rua ne'e, konsolida momentum pozitivu relasaun bilaterál sira, implementa parseria estratéjiku abranjente, no fó serteza liután ba rejiaun no mundu tomak. Ministra Negósiu Estranjeiru Austrália hatete katak Austrália iha kompromisu atu dezenvolve relasaun ho Xina, adere ba polítika Xina ida de'it, no prontu atu servisu ho Xina hodi kaer metin regra internasionál sira, asegura seguransa enerjétika, no promove pás, estabilidade no prosperidade mundiál. Parte rua ne'e mós troka opiniaun kona-ba asuntu sira, inklui situasaun iha Médiu Oriente. Ministru Defeza Rúsia elojia relasaun bilaterál bainhira hasoru malu ho líder Koreia do Norte. Ministru Defeza Rúsia no líder Koreia do Norte Kim Jong-un hasoru malu durante delegasaun altu nivel na'in-rua iha Rúsia ba iha Koreia do Norte. Ministru Defeza Rúsia hatete katak relasaun entre nasaun rua ne'e atinje nivel aas no inkomparavel. Уважаемый товарищ Ким Чен Ын. Karu kamarada Kim Jong-un, amizade besik entre Rúsia no Repúblika Populár Demokrátika Koreia nian iha nivel aas ida ne'ebé maka ladún iha presedente. Ha'u hakarak agradese dala ida tan ba ita-boot nia benvindu ne'ebé mak tradisionalmente laran-di'ak ne'ebé mak delegasaun rusu simu iha Pyongyang. Ami valoriza tebes ita-boot nia desizaun hodi konvida delegasaun militár rusu nian ba abertura muzeu ida no memoriál ba arma sira militár Koreia nian, operasaun militár iha rai-liur. Подвигов корейских военнослужащих в зарубежной военной операции. Antes ne'e, Prezidente Parlamentu Rúsia divulga imajen kona-ba enkontru ho líder Koreia do Norte, Kim Jong-un. Koreia do Norte haruka ona tropa hamutuk 14.000 hodi reforsa Rúsia iha funu hasoru Ukránia. Suésia fó sai alerta tanba risku ba falta kombustivel aviaun nian iha Europa. Governu Suésia fó sai alerta ida kona-ba risku ba falta kombustivel aviasaun nian iha Europa, tanba konflitu iha Médiu Oriente no blokeiu ba Estreitu Hormuz. Iha konferénsia imprensa, Ministra Enerjia Suésia fó avizu antes kona-ba risku falta kombustivel sufisiente ba aviaun. Governu Suésia rekomenda katak ba ema hotu ne'ebé halo viajen ho aviaun, liuliu fora husi Europa, tenke informadu nafatin kona-ba situasaun iha nasaun no kona-ba kobertura posivel husi sira-nia seguru viajen. Primeiru-Ministru Suésia afirma iha konferénsia imprensa ida katak maske krize gás no petróleu ne'e hanesan problema globál, Europa ladún afetadu no Suésia menus liu duké maioria nasaun europeu sira. Governu Suésia alerta ona iha semana kotuk katak la deziste medida sira hodi hamenus konsumu enerjia ka uza rasionamentu kombustivel nian, bainhira funu ho Iraun kontinua, maske deziste katak ida-ne'e hanesan buat ida ne'ebé sei konsidera iha tempu badak. Filipinas no Estadus Unidus da Amérika hala'o ezersísiu kontra dezembarke iha treinu militár konjuntu anuál. Tropa Filipinas no norte-amerikanu hala'o ezersísiu kontra aterrajen ho tiru reál iha illa Palawan, diresaun ba Tasi Xina Súl nian, hanesan parte ida husi Filipinas no norte-amerikanu nia ezersísiu konjuntu anuál sira. Tropa Filipinas no norte-amerikanu halo simulasaun hodi defende illa husi invazaun falsu, hodi tiru arma oioin, inklui mísil husi sistema fogete, artilharia ho mobilidade aas, hasoru alvu sira besik iha tasi-ibun. The real value is Valór loloos maka hatudu ami-nia rezolusaun atu servisu hamutuk, atu defende arkipélagu Filipinas no atu tane aas orden internasionál bazeia ba regra sira. Área ida-ne'e importante tebes tanba hanesan ami hotu hatene, Palawan hasoru tasi Filipina Osidentál no ida-ne'e hale'u de'it grupu illa Calauan. Klaru katak ami defende hanesan ami-nia zona ekonómika eskluziva no fatin ne'ebé ami hetan ami-nia rekursu sira, ai-han no rekursu enerjia sira. Entaun importante tebes atu ami defende territóriu Filipinas ida-ne'e nian. Very important that we defend this territory of the Philippines. Ezersísiu konjuntu anuál ho tema Balikatan ka Ombro a Ombro ne'ebé hala'o husi loron 20 fulan Abríl to'o loron 8 fulan Maiu. Tropa besik 20.000 maka envolve, inklui aliadu Tratadu Defeza Estadus Unidus da Amérika besik 10.000, maski Washington envolve maka'as funu iha Médiu Oriente. Ho ezersísiu ne'e, Xina kritika beibeik Filipinas tanba hala'o ezersísiu defeza nian ho nia aliadu sira. Xina konsidera ezersísiu sira hanesan ne'e iha risku atu hamosu tensaun rejionál sira. Arábia Saudita no Emiradus Árabes Unidus sei hasai produsaun petróleu hafoin konflitu Iraun. Sekretáriu Enerjia norte-amerikanu hatete, Arábia Saudita no Emiradu Árabe Unidu sei aumenta produsaun petróleu bainhira krize Iraun nian rezolve. Iha diskursu ida ne'ebé hala'o iha Três Mares iha Kroásia, Sekretáriu Enerjia norte-amerikanu hatete katak nasaun sira ho kapasidade rezerva sei aumenta produsaun bainhira de'it petróleu hahú sorin sein impedimentu liuhusi Estreitu Hormuz. Look, I think at the end of this conflict, Ha'u hanoin iha konflitu ida-ne'e nia rohan, bainhira fluxu mina-rai hahú la hetan impedimentu fali, ha'u hanoin katak ita sei haree Emiradu Árabe Unidu, maibé mós Saudita, ema hotu ne'ebé iha kapasidade produsaun mina-rai nian sei inklina no prodús enerjia barak liután ne'ebé sira bele. Konserteza Saudita sira sei halo ida-ne'e, hanesan mós Emiradu Árabe Unidu, nasaun rua ho kapasidade produsaun nian ne'ebé boot liu iha mundu. I would say absolutely not. Sekretáriu Enerjia norte-amerikanu mós ko'alia kona-ba relasaun sira entre Estadus Unidus da Amérika no Europa, hodi hamenus divizaun sira iha aliansa transatlántika kona-ba polítika sira Prezidente Donald Trump nian. Indonézia investiga komboiu no empreza táksi hafoin asidente komboiu pasajeiru nian hamate ema 15. Iha kuarta ne'e, Indonézia larga investigasaun sira kona-ba asidente komboiu ida ne'ebé mak hamate ema besik iha Jakarta. Autoridade sira investiga operadór ferroviáriu estatál no empreza táksi hafoin kolizaun ne'ebé hamate pasajeiru na'in 15 no hakanek ema 90 resin iha Bekasi, Java Osidentál. Ministru Transporte Indonézia hatete iha konferénsia imprensa ida katak númeru totál vítima hamutuk 106, kompostu husi vítima mortál 15 no pasajeiru kanek 91. Husi sira ne'ebé kanek, na'in 38 alta ona, enkuantu sira seluk sei iha hela kuidadu médiku. Pada hari ini kami juga ingin menyampaikan bahwa jumlah penumpang yang ada di, yang menjadi korban, baik yang meninggal maupun yang luka-luka, adalah sejumlah 106 penumpang. Kemudian yang meninggal dunia 15 penumpang, dan yang luka-luka 91. Dari 91 penumpang yang luka-luka, 38 penumpang sudah kembali. Bahwa memang dapat kami sampaikan kemarin, kami sudah mulai melakukan audit investigasi kepada perusahaan taksi hijau yang kemarin terlibat dalam kecelakaan, khususnya di pool di mana taksi tersebut base atau, apa namanya, ditempatkan. Jadi audit investigasi yang kami lakukan meliputi seluruh aspek, baik itu aspek operasional, aspek teknis, kemudian juga sumber daya manusia, dan ini masih berlangsung. Kami dan pihak-pihak yang terkait juga telah dan sedang melakukan tentunya evaluasi internal dan eksternal. Internal, bagaimana kami meningkatkan atau memastikan lebih pasti lagi masalah aspek operasional keselamatan tentunya, serta koordinasi dengan evaluasi eksternal, baik dengan regulator, pihak-pihak terkait, dan tentunya kami mendukung proses investigasi yang dilakukan oleh KNKT yang nanti akan secara resmi mengumumkan penyebab dan rekomendasi dari eksiden yang kemarin terjadi. Kolizaun entre komboiu pasajeiru ida ho komboiu ho distánsia dook akontese iha segunda kalan iha Bekasi, arredores Jakarta nian. Asidente transporte terrestre akontese beibeik iha Indonézia, kolizaun komboiu ida iha provínsia Java Osidental iha tinan 2024, hamate ema na'in haat no hakanek ema 10 resin. Ministru Negósiu Estranjeiru Japaun no Austrália diskute kona-ba kadeia fornesimentu enerjia iha Tókio. Ministru Negósiu Estranjeiru Japaun hasoru nia omólogu australianu Penny Wong iha Tókio, tersa ne'e, enkuantu negosiasaun ba pás entre Iraun no Estadus Unidus da Amérika paradu, ne'ebé kontinua fó todan ba kadeia fornesimentu enerjia iha rejiaun Ázia Pasífiku. Lasu sira entre Austrália no Japaun sei iha papél fundamentál ida, tanba Estreitu Hormuz taka nafatin ba tráfiku tasi nian. Our supply chain. Ita-nia kadeia fornesimentu sira iha ligasaun metin. Importasaun kombustivel husi parseiru sira hanesan Japaun permite Austrália atu kontinua sai esportadór konfiavel ba enerjia no ai-han ba mundu. Food to the world. Reuniaun husi Ministru Negósiu Estranjeiru hala'o antes vizita husi líder japonés Sanae Takaichi ba Canberra iha semana oin. Austrália ne'ebé depende ba importasaun kombustivel hasoru falta iha área balun dezde inísiu konflitu iha Médiu Oriente iha fulan Fevereiru. Lula hatete katak Brazíl hakarak inklui Kolómbia iha Mercosul durante serimónia akordu komersiál ho Uniaun Europeia. Prezidente Brazíl Luiz Inácio Lula da Silva iha tersa ne'e hatete katak nia governu servisu hela hodi integra Kolómbia ba Mercosul. Deklarasaun ne'e halo iha Brasília durante serimónia ofisializasaun husi akordu komersiál entre Uniaun Europeia, iha ne'ebé nia defende kooperasaun rejionál no internasionál ne'ebé luan liután. Luiz Inácio Lula da Silva afirma katak la iha nasaun ida maka bele hela izoladu iha komérsiu, no Mercosul bele inklui tan nasaun sira iha futuru. Nia mós hatete katak Brazíl no Uniaun Europeia hatán ba tarifa sira ne'ebé mak Donald Trump impoin hodi hametin demokrasia, multilateralizmu no relasaun di'ak entre nasaun sira. Depois que o presidente Trump tomou as medidas que ele tomou, praticando as taxações de forma unilateral contra o mundo inteiro, a resposta que a União Europeia e o Brasil deram ao mundo é de que não existe nada melhor do que a gente acreditar no exercício da democracia, no multilateralismo e na relação cordial entre as nações. Estamos trabalhando para trazer a Colômbia para o Mercosul, quem sabe amanhã a gente possa estender para outros países, porque as pessoas precisam aprender que não existe saída individual para nenhum país nesse mundo de comércio. Mercosul kria husi Brazíl, Arjentina, Uruguai no Paraguai. Venezuela ne'ebé adere iha tinan 2012, ikusmai hetan suspensaun tanba la kumpre regra sira husi bloku, no ikusmai viola kláuzula demokrátiku. Bolívia depozita nia instrumentu ratifikasaun nian iha Jullu tinan 2024, no sei to'o tinan 4 hodi adapta nia lei sira ba norma bloku nian. Prezidente Rúsia hasoru malu ho Ministru Negósiu Estranjeiru Iraun, hodi ko'alia kona-ba tensaun sira iha Médiu Oriente. Prezidente Rusu Vladimir Putin iha segunda ne'e hasoru malu ho Ministru Negósiu Estranjeiru iranianu iha São Petersburg, hodi ko'alia kona-ba kooperasaun entre nasaun rua ne'e no situasaun iha Médiu Oriente. Molok enkontru, Ministru Negósiu Estranjeiru Iraun hatete, konversa sira sei inklui mós dezenvolvimentu sira relasionadu ho konflitu entre Estadus Unidus, Israel no Iraun. Durante enkontru, Putin afirma katak nia simu ona mensajen ida husi líder supremu Iraun no hato'o dezeju ba nia saúde no moris di'ak. Líder rusu ne'e mós hatete katak Moskovu hakarak hametin nia parseria estratéjiku ho Iraun no ajuda hetan dame iha Médiu Oriente ho lalais. Enkuantu Ministru Negósiu Estranjeiru Iraun agradese ba Rúsia ba nia apoiu no hato'o saudasaun sira husi líder supremu no prezidente Iraun, nia hatutan tan katak Iraun sei kontinua hametin kooperasaun ho Rúsia no povu iranianu iha kapasidade atu tahan presaun esterna sira. Enkontru ne'e hetan mós partisipasaun husi ofisiál altu sira husi nasaun rua ne'e. Aumenta folin kombustivel iha Kamboja difikulta populasaun lokál sira-nia moris. Folin sa'e iha Kamboja ne'ebé rezulta husi krize enerjétiku mundiál, halo populasaun lokál sira-nia moris sai difisil liután. Nasaun ne'e la iha kapasidade produsaun komersiál petróleu nein refinaria, maske iha kondisaun normál, nia iha fornesimentu menus husi fulan ida ba gazolina, diésel, kombustivel aviaun nian, no gás petróleu líkidu. ហើយតម្លៃ app ដែល Tarifa sira ba aplikasaun transporte ne'ebé ami servisu la aumenta, sira la ajusta tuir folin gás nian ne'ebé sa'e. Susar tebes atu buka moris, maske bele selu hahán dala tolu iha loron ida susar, dala ruma la to'o. អីពេលមិនបានគ្រប់ Entretantu, aumentu maka'as iha folin LPG obriga ema Kamboja barak atu abandona métodu te'in modernu sira no fila fali ba prátika tradisionál. Agora ita tenke uza ai hodi te'in, la fasil hanesan te'in ho gás, maibé ita tenke poupa osan tanba gás karun tebes. Agrikultór sira la'ós de'it sente susar husi kustu adubu nian ne'ebé sa'e, maibé mós presaun sira husi kustu kombustivel nian. ប៉ះដំណាំខ្លះដូចជាក្រៅនេះអញ្ចឹងត្រូវការទឹក Ami presiza uza mákina hodi bomba bee ba irrigasaun, ne'ebé presiza kombustivel barak. Loron seluk bainhira ami kolleita ai-lia, ami la hetan lukru ida. Tuir loloos, ami lakon osan tanba folin kombustivel aas tebes. ឡងពេលអាប្រេងឡើងថ្លៃហ្នឹង Kamboja depende maka'as ba transporte rodoviáriu, no kustu kombustivel ne'ebé sa'e maka'as halo folin sasán oioin sa'e. Entre nasaun sira Sudeste Aziátiku nian, Kamboja maka afetadu maka'as liu husi krize kombustivel ne'ebé provoka husi funu iha Iraun. Ida-ne'e mak krónika husi programa Mundu ho Tetun, ita hasoru malu fila fali iha edisaun tuirmai, i adeus.